Nooshoma kandi okushoma tikuhwayo. N'obu waakuba wahitsya emyaka engahi okushoma tikukahwayo. Abarikutureeba tinkaayebwa Kellen Munyerere, agent wa Radio West Kazo. Haza tware n'obwa TV. Byona n'ebye ningira ngu kwonka we ahaho ku arikumanya ngu eby'ebiro ekyo ekiro ky'orwakabiri akakikwata na na rwamukaaga nawe naaba naatakurugaho ngu owaayo TV terugaho. Kandi haagira ngu omushoro gwakurugaho naayanteereire esimu. Ati kandi omushoro kare bandeetera ka warning so nshashura kare so nimusiima kugira ngu Twakuramutsya omukyara Kellen Munyerere na n'abataka b'ekicweka ekyo. Hati Mujurizi twaba nitwebuuza gavumenti n'omwoga gwayo kurwanisa obworo kugira ngu buri omwe aze aha table n'abakuru. Ekyo ekintu tukireebera omu mahanga agandi. N'amahanga agandi obu gaakwatsire nkakugambira ahaijo nti 70% nainga shi obucweka nshanju ahari igana bw'abantu abarikutuura omuri America tibaine miliyo tokaashanga miliyooni ishatu n'emitwaro 75 aha akawunti yaabo. Bagaruka bakugira ngu 1% y'abantu abari omuri America, 1%, neetwara obugaiga bwa 80%. Nainga shi oine obugaiga bwa 80% y'abantu abari omuri America. Ensi ei turikutuuramu teri balanced. Bagaruka bakugira ngu abantu 26, 26% of the people in the world, 26% abantu 26 baine half y'obugaiga bw'ensi yoona. Abantu twaba turimu billion, billion munaana, baine obugaiga bwa billions ina y'abantu. Ensi teri balanced. Haza ekyo kiruga okwa nakiiha aha Kwonka global mazima level. how, how fair is that? Ati Eh, abantu ensi 26 eh, baine obugaiga bwa half of the entire population in the so world. hati ab'ekibaro waakibara gye nooreeba ngu abantu 26 nibinganisa obugaiga na billions munaana mbwenu ahabw'okuba hati twarengize munaana. Titwarengize So billion they, munaana. eh, the, bo nibakugira ngu according to Oxfam report they have, they have half of the entire population's richness. Population yo erimu abantu runa, billions munaana baine obugaiga bwa billions ina. Like nokwa obu- obugaiga bw'abantu bwa billion ina, let's say ngu eh, abantu ba abantu if the whole world yaaba eine 1 million, ensi yoona eine obugaiga bwa million emwe, abantu 26 baine millions baine baine emitwaro 50. Mbwenu nibaba nibakira bariya abandi abaatsigara? Baba bakira ensi yoona. So obutingaingana ninga shi kushanga ngu abantu titukwingana omu ntaasya tikiri mu Uganda kyonka kwihaho kiri ahari aha nsi yoona. N'abantu abarikutuura omu omu mahanga g'aheeru agu orikuhurira agaatungukire againe systems nungi ga Belgium, amahanga mbwenu aga aga Europe na na America nibakugira ngu still Abantu baayo nka over 80 percent they live on credit cards. Nibarya omu kutuura aha credit card nikimanyisa ki ngu ku okuba otakatungire mushaara oshanga waagushweize. So there is what we call a spill over. Ebyo ebintu nibyija bishuuma mpora biza aha muntu wa butoosha nk'omunya Uganda. Hati waahika omunya Uganda Tindagambire aha statistics omuntu nabaasa kuba scared kwonka hariho obugaiga bukye. Obugaiga obwe obwa Uganda obu buri omu ngaro z'abantu bakye. Nakiiha ahaiguru kukireeta twakitsya ahansi. So it's like a funnel. Now ku okuheza kukyetegyereza otyo, oyebuuza hati shi okugira system nungi kugira ngu aba ama a abantu omushoro ogu orikwiha omu bantu gukorere abantu ekyo kikabaho kita? Omunya Uganda iwe orikutureeba Nyenda omanye ngu obutegyeki nibwo burikureetera security ei twine egi. Omuntu weena omunya-Uganda naakozesa obutegyeki kugira ngu nibureeta obusingye obu oine, noonyetegyereza munonga ahabw'okuba okireebire omuri egi gavumenti. Egi niyo gavumenti ei orikwimuka okaruga Kisoro aha boda okavuga okaza omu Northern Uganda otafunire road block bakuteera abantu amasasi. Ninga bakukwiba ebintu. Kyaza kubaho n'akantu kari rare n'okugira ngu ebitoko ebitokozi tibikaburamu obumwe. Nobaasa kuba washuka akachayi kawe karungi wakagura shiringi nk'emitwaro etaano nk'aka Sheraton oba wagira oti enshusho reija egwemu oyebuuze enshusho ya Sheraton yaruga hi? So ebintu nk'ebyo nibibaho. So insecurity kwonka noreeba ngu ni politics. Ninga shi n'eby'obutegyeki ebireeteire security egi ei turimu kubyama okasiimuka hataine akukwatsire aha mukono. So ngaruka mbireeta ngira nti ni politics ezikushapinga what we call the governance indicators. Governance indicators nemanyisa control of corruption. It is done under politics. Turiyo nitureeba esente ahabwaki ku orikupuraninga tureeba ngu ebintu tibyakorwa on ground. Tureeba ngu governance hariho eki barikweta regulatory quality, hariho eki barikweta government effectiveness and voice and accountability. Reka mbishoboorore. Ku orikureeba nkakworekaho statistics aha owahweireho nkareetaho curve ekaba neekworeka ngu itwe omu kurwanisa corruption tugyenzire nitushuuma. Reeba ahari effectiveness of UPDF. Effective of UPDF, UPDF terinzire busingye aha honka, eshushoire n'aheeru. Yaaza omu Iraq, yaaza Somalia, yaaza nkahi. Nibakugira ngu okurinda obusingye kwaitu tikukomire omu Uganda kwonka kugumiire nikweyongyera. Nkakoraho research emwe ninza kugikureetera next time nkworeke obuzaare obukwatiraine expenditure omu UPDF na n'enkorakorana ya Ruhanga they move positively, they move in the same direction. Nk'oku waareebire Nakuretera akavuyo kugira ngu for us our fight in corruption has been going down, the more years pass the more we fail to fight corruption, the more how updf has been incre the more expenditure omu updf nikwo ebaire ne increasing enkurakurana y'eihanga eri. Esente nyingi ezi bakuteeka omu by'okwerinda nibwo okukurakurana kw'eihanga oku tukureebaho. Ii, nye ninza kukakore nambwenu tinaimuka gye kukaruraninga ninza kukakworeka akashushani ako oreebe obuzaare buri ahari expenditure ninga shi enshoza eri omu by'okwerinda na n'okukurakurana kw'eihanga eri byona nibimuvinga in the same direction. So waaba nooreeba nibagira ngu nka security yaatwara second share, lion share sometimes hariho obu etwara na first share kugira ngu baaba nibashara omugaati ekicweka ekihango bakakiha eby'okwerinda. Okakireebaho obwahweireho etari egi budget ehweire egi. But is that healthy? In that line, in terms of security, ku okuba notuura omu Uganda, it, it may not be sustainable because tokaguma nogira ngu oteeke esente omu by'okwerinda byonka kandi esente otaziteire omu bantu. Hati ku baizire bagira ngu bazita omu bantu, what is the applicability y'okuta esente omu bantu? Is it on the ground? So, mujurizi aho, Niho tukwija twebuuriza how Noreeba come the onyerere same omuri government. aha waaba noreeba the new vision egi neya hati noreeba ekibiina mbare these people are lining to get PDM money. People are lining up to get PDM Oku money. kuba ari obwingi bwabo. Now the question is as they are lining up to get PDM money, parish development model, ezi esente ziriyo niziza kukora eki nikuba nizikora? Who is there to ensure the quality that ezi bakweta government effectiveness anoha ari ahari aha ground ku enshuwaringa ngu abo abatunga sente bazikozesa eki nikuba nibakora? N'ab'emiruka. Do abantu ab'emiruka tibakakurata omuntu wa butoosha. Nyineho research. Ninkira ku interactinga n'abantu bakukora bumwe ebintu bya intelligence. Omushaija aija akangambiraho, ou ntaragambe amaziina ge, akangira ati Benja nkatumwa naaza kuhandiika report aha parish development model egi. Akaza aha ground, abaana bakatunga sente baaziriire omu wiiki egi. Ati omwe akaba aine emitwaro ikumi at the end of the week, ondiijo akaba aine omutwaro gumwe. Barugire kuzitunga. Which type of Ugandans are you giving money? Is this the right way to do things? Titwayanga there is control of corruption, wazicontrollinga esente zahika omu bantu benyini but which kind of people do poor people need money? Nkandakiburize ha and the answer is no. Abantu abooro omworo weena ahu ataaha takwetaaga cash kukurakurana. Omworo weena ahu ataaha nayetaaga incentives. Incentives nimanyisa ki? Muheereze embibo, ku yaaba eri tractor ija omuhingire tractor, contractinga abantu obateho, batemere, basharuure, bamanye okwehingira. Mbwenu omworo takukoragana na cash? Apana. Nabanza omuheereze ebikwetaaga ku maintaininga cash. Ogu n'omuntu ataine na business plan. Abamwe nibaza kuzikozesa ti boona. But noza kureeba the level of fighting poverty levels, you wait after 5 years ba measuringe poverty noza kureeba ei yaaba ei yaaba yahika. Actually nyowe nk'omuntu, nyowe nk'omuntu I am giving my view. Tindikureeba ntaaniso mpango eri ahagati y'emyoga na PDM. The only difference eriho eri number one n'eiziina. N'eiziina ryonka. N'eiziina just kugira ngu ezi nibazeeta parish development Hati board. nikyenda obuuze, nooha yaagariire eshente z'emyoga? How many groups? Are Somebody still bakamuha effective. ente nimumanya bagibaga. Bakagibaga? Ente which was supposed to revolve kugira ngu ogyende otungye ente egi eh? Ku erazaare enyena yaayo nooza kugihora iyo ondiijo. So like I just like am am telling you this egyo ente ekabagwa in less than 2 weeks. Yaagibaga baagita aha bucha baihamu enyama. Ogwo omuntu kuza kugibaaga haine ebintu ebyabaire biri more pressing than ente kuguma eyemereire. Hati ni nk'oku waakuba nibakubanja omu banka, obuzire okwehuraho na shiringi igana z'okushashura banka. Okwehura nakyo n'ekizibu kugira ngu tukimwe kuba nooyehura okashashura banka. Hati okashanga ngu tihaine okwehura kandi egyo ente eri aho eyemereire omu kibuga noogiguza. Now, abantu b'abanya Uganda nibenda cash really? Have you tried to level the ground kugira ngu nandi nikugamba aha effectiveness of government. Government eine capacity yokugira ngu ebi yaata aha ground bigyende bikorwe. Ku ebaaha omuntu contract bamukuratira ou bahaire sente yakora eki ashemereire kuba nakora on the ground ekyo kyakitaro forget about growth. Kandi it is overall in African continent we are affected by governance fact we are affected by the rule of mbwenu the way how we are governed nikyo kikuretera obworo bwaguma omu ihanga. Nimpabura nta gavumenti tariho ihanga erirakuzire under democracy. Ekintu ekyo tubaire nokigamba. Tiriho. But we see democracy. Na n'abo abantu abu orikureeba bateire line aha ngu nibakwata esente za parish development tibakazikozesa under democracy. Unless wakwata kibooko okaza okaza aha ground okabuuza abantu abatungire sente okabakoma buri omwe akamureeberaho either esente za parish development board nokutiina kuziihayo ninga oziiheyo zigyende zikore eki zishemereire kuba nizikora. You must go on the ground as government oteere abantu kibooko. Ku bakukigamba ngu that is dictatorship, yes. Tariho ihanga erirakuzire omu nsi yoona, iwe orikutureeba, tariho ihanga erirakuzire, tariho omwana ou orikukuza memememe akarugamu omwana. So are you trying to say, nogyezaho kugira ngu democracy ekaija bwanyimaho nk'omu mahanga ahu turikugireeba ahabw'okuba nikyo kyeshongoro and amahanga ago Z'omu z'omu developed economies zoona, oze omu US, US eriyo necollapsinga right now because they have diverted from their God. Omu myaka mikye US will, will lose its sovereignty. Neeza ku, neeza kuruzinga amaani gaayo over nations because they have shifted away. Mbwenu So Twaba tukuza kugira ngu Uganda ekurakurane, tugaruke tugyende tureebe abakorakuraine bakakora ki. Reka tuze omu kahumuro kakye munonga. Puroguraamu nitugyeta Sisimuka, turi aha TV West. Akahumuro aka ni kakye, nitugaruka ahonaaho. Nikwo twagaruka tutyo ahabw'okuba hariho obutumwa bukye bw'aho n'aho nk'oku waabuhurira n'oku waabureeba. Airtel nibo baaba nibagamba kandi obutumwa bwabo waabureeba. Twaba nitugyezaho kugamba aha kikwatiraine n'okuta omu nkora oku twareebire. Our problem has been implementation here. Implementation. Are you Implementation. trying to say omukuru Benjamin ngu with democracy you cannot implement as if the two are fighting each other? They don't move in hand in hand. Democracy na n'okurakurana kw'eihanga tibikutambura kumwe. Reeba ekiriyo nikiza Kwonka twaba turiyo Look at what nitwikirizana is ngu in amahanga United States. agaatungukire gagiine Eh, ah, democracy. reeba United States. Give it 5 years omu bwire obukwija obucye obu United States nenda nenda kuza ahansi and some continents nka China niza kugi taking over in terms of money. Why? They have over given people democracy now niho baretiire n'ebyo ebi orikureeba ebiriyo nibibayo. Right now ei turikugamba nikugira ngu 10 million people bo nibemanya ngu they are on abantu miriyoni ikumi z'abantu omuri United States of America tibarikwemanya ngu tiba mbwenu waaba ori omushaija nooza kweta omukazi nibakimanya batyo kyonka tukikomye aho. But what is that? Egyo ni democracy eki erikumanyisa. Niho orikushanga ngu abantu 1% y'Abamerika baine 80% y'obugaiga. Biri omu democracy ebyo. Now go to China. Nooza kureeba entaaniso where there is positive dictatorship, where they command things to happen. Omu democracy, look at what is happening in, in, in Japan. Japan very soon neza kutandika kuhayaringa abantu kuruga omu Africa kutuura owaabo. People are abandoning houses nibagyenda kuza kutuura omu town. Hafiire hakafa abantu emitwaro 16 omwaka gumwe hazaarwa abantu emitwaro emitwaro 800. Ekyo nikimanyisa ki? Abantu abarikuzaarwa Ni bakye munonga kukira. Ni bakye munonga, ni haafu y'abantu abakye abarikufa. Hati actually kimwe omu bindi ebizibu ebi baine ni labour. Tihakiriho n'abakozi. Aba, eh, people are dying Abakozi off. tibariyo. N'abakuzaarwa ni When bakye. you look at places abantu ni bakuru. Now, Ni bakuru. ebyo byona noobishanga in countries kandi buri ihanga ryona riine curve yaryo y'okutemba riti rikagaruka rikashuuma. Ku orikutemba waahika ahaiguru oku nootandika oshuuma. Nibakugira ngu nootandika orikwajura na waaza kufa ofa orikwajura. Abo abarikukura kuhitsya aha myaka ey'aha muheru. Waakurenzya emyaka igana bagaruka bakushanga omu kwajura. Ebi waatandikire orikukora, so it is a cycle. Na n'amahanga agakukurakurana aga, tituri aha Africa tibariyo nibatujuma, titwine eki turikumanyisa but time is going to come Africa is going to grow. If the rule over those nations yaakyendeera aha ihanga, amahanga nk'agaitu agu orikureeba, noomanya ngu tihariho ebi orikukora byona otataire in consideration what US wants. Waaba nookurakurana orikukora programs zoona, any African country neeba etairemu what does United States want on us. Waaba otakitaire omu nkora, egyo government nibagifightinga. So but time is going to reach as US noza kureeba hati turiyo nitugaruka omu empires ezabaire ziriho kare. Ebyo ebintu biriyo nibibaho. Turi aha Uganda yaitu aha. How do we ensure that ezi esente ezitukureeba ez'abantu ezi baterera layini eza parish development model thanks to the government mwazireeta mwaziha abantu how can we ensure ngu this money zakora? Gavumenti mwaba mutarugireyo mukabuuza mukaforowinga With a hard hand, tokaabaasa kukurakurana eihanga ota. So hati twaikirizana ngu abamwe ente bakazibaaga. Ente bakazibaaga. So noteekateeka ngu it is democracy, It n'enkora is ya democracy democracy. erikuremesa ku Eriyo finding neeheza. following up. Nikyo kyonka. Omu positive dictatorship nimumweta mumubuuza ente. Eh. No, ogukora ari omu kihome because nitukugira ngu okaiba government. Unless watugira ngu ente ekarwara ente nizirwara amashiyo, noziiha Somebody omu akaba nsiko. natugambira in China and some other countries ag'ekika ekyo bakaba basindika abantu kushoma ogyendera aha sente za gavumenti oshoma ohote oku implementinga ebi oshomire and then somebody was like mbwenu aha gavumenti tekusindika abantu aheeru Bakagumayo. Kubasindika hakurataho ki? Somebody nibamushashurira millions and millions of the taxpayers money Bamutwara Harvard. ashoma yangira arya ngu takugaruka. What will you have Do you benefited know as a country? ekyo eki wangambira nikikwatagana na na reasons Amin obu abinga aba nanka aba Asians? One of the reasons ngu they were disloyal to this country. On disloyalty bakaba batunga scholarships kuza Oxford, kuza Harvard, bashomera engineering, bashoma medicine, bakiheza batemba enyonyi barengyera owaabo babaragaruka kukorera abanya Uganda. It was one of the reasons. I think he was the right man. No, by, by that time, because itwe nitumanya ngu it was an economic war, it was war against the growth of this country, which is true, but In one of the reasons omu nteekateeka ye at that level he was very correct. How can we give you money nitukuha tuta sente okashomesa omwana aha Oxford, Uganda ekashashura millions and millions of money ezitakuta n'omu baana baazo and remember bakaba babitunga through corruption omwana ashomerayo bakumweta omunya Uganda agyeheza atemba enyonyi aza owaabo aza kuragurira ab'owaabo and now Ugandans are being airlifted going to their country to get treatment. I was the right man. Dictatorship eri positive way hatarimu kwita abantu. Reka tindakugambira haha obworo nibuza kugaruka omu Uganda gavumenti yaitu eimukire ekama ekagyenda eka finding out why abaana miriyoni emwe abaana emitwaro 1.8 miriyoni kutandika ishomero abaana miriyoni bakabura kukora P7 baaba batakwatsire amahe gakaza aha ground nyowe nkagira ngu tindikwenda ngu Bari local people because the locals have been there aba abaana nibasiiba nibazaana akapiira omu kyaro where the chairman LC1 ahari baaba batakwasire nk'amahe gakarabamu bakafuna norareebire nka detach because you are trying to fight you are, you are trying to sustain security of a nation security of a nation is through when people are educated. Abantu ku barikushoma hariho ebintu ebi batakakora. Mujurizi tokambeihabeiha eshaaha egyo ngu tuze aha street twesharinge. I have something to lose. But ba Mahatma Gandhi bakaba nibesharinga they had something to lose as well No, ba Mandela. aba ba, anti bakaba nibafightinga embeera embi eyaabaire eriho. Kashika nebaasa kuba eriho Hati ahabw'enki hariho, nongyera ngu hurira, itwe tukazaho. hariho abantu abataka, you, ha- when you have something to lose, you are, oshomire ebitabo nk'ebi nshomire, oine omurimo nk'ogu ndikukora, you cannot go on the street, it is hard. Harimu abantu saku- abo- abokugira ngu ni sacrifice. Toreebire ngu ogu omushaija ou bagambira ayeitsire ogu omusirikare? Ogwo omwana omuto ogu ou abaire naakunga omukuru akamwita, nibakugira ngu abaire nk'ekitambo. Nyowe naiwe okareeba Private ahaija Wilson eh, Sabiti. abamwe nibamureeba nk'ekitambo, you they look at him as Jesus because the conditions za security now zihindukire. Abashango nibabuuza kare mwariire, omuka bariire Ha. bata, waagambire Ninye nabo. naiwe obu twena tushora ahaija okareeba omushaija mukuru yaayeta ati bakuha banze bakuhe akashaayi tutakasimbwire aha. Okakyereebera but before nka ntakakireebire ha. Nangwa ogwo enyimaho even before this incident ati waaba ari ikumi na hariho one or two Yes. abatwire nibakimanya eh? Ahabw'okuba enyimaho I have been with him he tries Abe na trying. Kwonka nibagira ngu na nabaire batakukikora hati nibabuuza Aha, wawanyura Eh, omukorire gye you know because Because n'obu okuba noyepanka ota omuntu aine amagara gawe omu ngaro nabaasa kukwihaho. So abamwe nibaba ebitambo so waaba noyenda kuba ekitambo nyowe tindi Mahatma Gandhi my work is to sit here and shout so that the government can listen. So naningamba turiyo nituhabura gavumenti nitubaasa kugira ngu ebi ebintu ebiri aha ground nibibaasa kukorwa the way you did in security it is not the first time how did you shape this army that was killing people all the time What did you indoctrinate in these people kugira ngu babe at that level where nabugana n'omusirikare is the most humble person you can meet in Uganda? Do you know waaba notambura ekiro it is better to meet a UPDF individual kiri better kubugana omusirikare wa UPDF Ah, amazima ago n'amazima. I don't know to, I, I don't need to know his name. Aha. Kwonka nimanya ngu Wareeba ajwaire se ajwaire eritanga ngu n'owa UPDF trust me nohurira wagira oti now we are safe. What did President Museveni do? Omu mahe. Omu mahe akakora ki eki eki yakozire kugira ngu ago amahe ge nigaita abantu, abantu abe nibatiina amahe ga Amin, I think nibatiina amahe noreeba ga omu Obote. buhangwa omuntu aine weakness and failures. I think his interest is in that. Hati tokagira interest omuri buri kimwe manya. Nobu okuba iwe. That's why you studied economics not political science. So I think his interest is in military. That is simple. So nyensi kare mwamwine ondiijo and his interest is in agriculture or in Nituza kureeba ebintu nibihinduka. Nawe nahindura ekyo. So mbe ninyebuuza how did this man manage that? That's where his interest is. The most, me I call it the most disciplined army ei twine. And even throughout the decades ezirabaireho, omwana omwe anyesire ngu is the support of, UD, of UPDF. Yes, I may be the, I may be the support, it is true, because I can see what they did in Operation Wealth Creation. Ebintu ebimwe tinayanga bikaibwa, but they did a good work. And that's why I'm calling President Museveni, come on board, go under parish development model egyo eyotaireyo, go and see its implementation using these same boys. Because mm. when you send them to work, they work. Na nkuhireho testimonies zaabo. Go to Mbarara University of Science and Technology. See the structure ei bombekire the engineering brigade. Ekombeka structure even without full payment. Ka twine orutindo ahansi ya Taso orikukonectinga n'ekicweka eki barikweta Kitobero. Hati karutiirwe n'amaizi. Every time they tell us Mbarara City doesn't have, it doesn't have, it doesn't have money, Enough money. it cannot afford. Why can't we take the, Bahe the eby'okukozesa. engineering brigade? N'obu waakubaha eby'okukozesa egyo eshaaha, orwo orutindo tokwara aha myezi I was nooza kushanga. reading about Russia and they say ezi enyonyi za MiGs ezi actually nizikorwa amahe. Baine engineering brigade omu mahe ga Russia agakukora eby'okurwanisa, missiles, tanks, embundu Look at the armored vehicles ezi bariyo nibakora n'aha omu Uganda tokubamanya what egyo egyo nanka egi company erikukurwa ogu omwana yaaba ari omu police ni mzee mzee who is he called mzee Sabiti. mzee Sabiti but they are doing good work that's why I'm saying President Museveni you may not achieve much in these programs which are being ruled by the civilians. Why? Tokakurakuranisa ihanga under democracy. The sustainability n'obusingye oburiho it is for a short run. You must bring an iron hand omu bantu abu orikururinga. Turiyo nituza kuhendera nitureeba implementation niyo ebuzire emirundi emingi. Kyona eki turikuteekateeka kukora kyona nikyo kureebera hati abeebembezi ku barikuba nibagamba okuguma noohurira ebigambo obumwe ohurira biri nka birungi kwonka omanya ngu tihaine ekirikuza kurugamu. Tikikwarugamu. We are saying how best can we begin to implement. The best implementation iwe omunya-Uganda atuhuriire, titukuza kukurakurana twaba twine obwembezi obu obu bakweta obwa demokurasiya. N'amahanga agariyo niga agayebembeize democracy as the key, they are now collapsing. Amahanga agakiine omukono gw'ekyoma, amahanga agu otakutaaha omu ihanga ryabo anyhow ri, Manya it is hard to get a citizenship omu mahanga agu bakweta Scandinavian countries. Kuza kutungamu citizenship oshemeriire kuba noboreka ngu ori omuntu w'omukozi. Nka Japan ei orikureeba abantu bari abantu nibafa baingi kukira abakuzaarwa. Nibyo ebintu ebi bakozire. Singapore tokaimuka okagyenda okafuna citizenship. This is a country where someone can enter this country yaarya obusingye. If you come with thought of insecurity nibakukwata. Kwonka eri n'eihanga omuntu ei arikubaasa kutaahamu akaba omunya-Uganda otamumanyire. As long as he can speak a local Mbwenu language. ekiri aha kyo. But you go and enter Rwanda. Omuntu naija nagura eitaka atamu enju ye atuuramu niiwe. Abantu aba aba ab'abanyarwanda nibaija baza omu because of the freedom. It is good to have freedom but at which level of freedom? The level of freedom where you go to work on the road omuntu akarutwara emyaka sente omushaaha omwe akakugambira nanka ogwo nanka ogu chairman LC5 wa Ntungamo ogwo omushaaha waitu ou turikuba nitutaayaayisa aha TV omushaija akakugira ati hariho omushaija nibamuha contract y'okwija y'okwombe ati niwe wenyine akutunga contracts z'amashomero bakimuha sente z'okukora egi project azitwara abanza azirukanza azombekyesa kuri bakimuha eza kuriya azireeta aziteeka kunuya the effectiveness the regulatory how do you control quality on the ground. Okay, akagambo ka muheru Benjamin. Mujurizi, Yep. forget about growth yebwa okukurakurana twaba tukiri omu omu ntwaza egi ei turimu. We shall keep on singing the same song, we shall keep on advising government on the same things, forget about growth twaba tukiri omu nkora Twebwe egi ei turimu. enkurakurana. Mugyebwe. Kinkugambira abantu abamwe, nyongyera nti obumwe nti kantegyereze gavumenti erikuza kuzaho. Hariho omunyabwengye omwe munonga, omushaija ogu akakora bingi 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 munonga. He is called, abaingi nibamu regarding as the father of modern physics. Um, akagira ngu nooba ori omugwiraro waaguma nookora ekintu nikyo kimwe, ahabw'okuba ekyo nikirugamu the same results kwonka iwe no expectinga different results kwonka nookora the same thing. Ogwo akaba ari Einstein shi? Albert Einstein. Einstein niwe yakigambire and Ati you are ori omuntu w'omugwiraro munonga. Nooba ori omugwiraro. Actually akagira ngu definition y'obugwiraro niyo egyo. Guma nookora ekintu nikyo kimwe. Expecting Okay. different results. Ente noogiha amaizi nigo gamwe, noogirisiza omu bunyaatsi nibwo bumwe, Okagira oti neeza kumpa rita 20. Noogikamamu amate. Noogikamamu But this rita time nka no itaano. expectinga kugikamamu obundi ka tugambe ekindi kintu Eh. kitiine kakwate n'amate. But nookima ngu n'ente. Now you cannot expect juice from a cow. Hati waatandika kugira oti nyowe ente, waronda juice z'akuhinga ebijuma. Wasamarizinga gye puroguraamu. Twaba tutahindwire aha ki bakweta the modus operandi, methods of operation. Yes. Tukaguma nitu expectinga different results and yet ebintu oku tukubikora tikuhindukire. Abantu nibaza kutandika omu mahanga agandi kutwebuuzaho nk'abagwiraro and yet we are not mad. Ka tuhumureho kakye, Benjamin webare kwija, abantu batureebe mwebare. Puroguraamu egi neegumizamu hati, twagaruka n'ekicweka eky'eby'emizaano.